Nagbali na cause of concern digiti barko iti kabaybayan iti Iliti Santa, gaputa adda iti nagwaras adamag, adda iti barko ket maararamat iti black sand mining. Kunati kagawad iti barangay Tabukolan ani Jenaline Bahet, makarik na isuna iti panagdanag, kang runaan na ta saan na asigurado no anya iti agpayso arason no apay nga adda iti kabaybayan da digiti barko. Kunana asipud pay adimteng dagitoy, adda digiti nadlawan da nagbaliwan ti kabaybayan da. When mining sir dagamin ti duwa nga barko nga kasla kumbaga ag transfer dati darat nga ta DJ na sir. Dagamin idi bulan gamin ti September sir ket agdadaan kami ti ipon ket bali ag sinaruno nga 2 bulan nga awan pulos ti naipunan nakirang kumbaga sir kasi jay ngem di ko ani di sumarunumot nga bulanan ket nabagaandan dagitoy barkon nga handa nga umayen sakbay ti pinag-ipon so sir ka adamet ten ti makalapan nga ipon eh. Dan sir dagitoy nga barkon nga di kinapatang na ni Mayor kadagitoy ket isumot lang ti inda ipapanawon sir. So idi umuna nga panagumay dito hantay pa nga nakasarsalita iso ta more hampay. Haan pay sir. Pimanaw metlaeng digiti barko iti kabaybayan iti Iliti Santa ken nagturong met dagitoy iti kabaybayan iti Iliti Kawayan. Iti panakisarsarita mi ni Chairman John Kiaut iti Barangay Fuerte, nadakamat na ano sagpaminsan, umay ag-angkor digiti barko iti kabaybayan asakop ti barangay da. Patsyen na nga awan iti kinagpaiswanan digiti agwarwaras adamag, nga adda iti maywayat a black sand mining. Kunana a dredging iti maywaywayat, ket pagsayaatan met daytoy iti ilida. Hamet sir, may black sand mining. Tano black sand mining ko makit, dit pati dito batog miakit, adufay ko mati black sand, kaya alenda ko maamin. DJ ket kwa, dredging and damit lang sir, tapno pa padalmen da dito karayan nga kumamang diyan ti Banawang, tapno aglayo sakit, namin pintas lang no, dalim, mas safe tayo. Tapno hanga overflow dito karayan. No iti Iliti Santa nadlawan da masit ti makalap nga ipon iti baet ti iasideg digiti barko iti kabaybayan da, kunamet ni Chairman John, abase ti kapadasan digiti mangalap iti barangay da, ado iti makalapan da, ana duma-duma a klase ti ikan, karamanen digiti ipon, sipud pay nga imadalem ti danom, gapo iti kunana a dredging. Inayon na anapan isu na mismo ijay Manila Bay, no sa dino apatsyan na aditoy amay transfer iti darat nga inala digiti barko iti ilida. Di last year ngamin sir, at ako National Convention mi DJ, MUA, SMX. Tapos mapatunayak ko, dakban sir. Napan na idigyan ti Manila Bay sir nga mismo. Agsakto nga idadamda dagiti barko. Ni dagiti barko nga kuang konak sir nga DJ Kawayanen. Pinicture ko pa kay sir, binijok pa. Nagangawak pa kay di dati magayam dito dami nga makeup kabil ko na. Kabayatan na, nangiparok at met the official statement ti Provincial Government of Ilocos Sur ken Philippine Coast Guard Ilocos Sur. Naigat da naglikudan ti agwarwaras adamag, adagiti barko ket mangiwaywayat iti black sand mining. Basar pa iti statement, digiti barko ket dredging vessels ken maus-usar nga agkarga iti darat nga aggapo iti Iliti Kawayan, amaipan ijay Pasay Reclamation Area, ken kastapayen a mausar dagitoy amang papintas iti water flow iti karayan. Kunada pay ati barko ang nasirpatan iti kabaybayan ti Santa ket temporaryo laeng ang nag-angkor, gapo iti saan ang napintas a panawen. Inkari iti provincial government, nga agtultuloy iti inda pa ng protektar iti aglawlaw, ken saan napalubusan nga adda digiti maiwayat nga illegal nga aktibidad. Mark Magdirila, Balitang Solid North.